Istighfar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah Allah sehingga di sore hari ini kita bisa niat iktikaf di Hadar Masjid Sunnatan Lillahi taala dan bisa melanjutkan akan pengajian kita yang telah lalu, tentunya dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah ila anqal at-targhibu fil istighfar wa taubah wa iyadatul marid. Ini adalah satu bab yang dianjurkan kita supaya memperbanyak istighfar, artinya minta ampun lawan Tuhan. Namun orang bertakun apa aja keutamaan istighfarnya itu? Misalnya orang bertakun, kenapa jarang ya kaidahnya istighfar? Istighfar itu kan artinya pengakuan kita banyak salah lawan Tuhan. Artinya itu ciri hamba bersifat tawadhu lawan Allah. Yang ini lawan Tuhan aja sombong, nah kayak anak disugihakan sidinnya lah. Lawan Tuhan sombong, cakah, lawan Tuhan tak. Makanya sifat para nabi itu menunduk kepada Allah, tawadhu terhadap Allah, minta ampun selalu kepada Allah Taala. Jadi yang orang bertakun apa? Fungsinya istighfar itu. Ujar Allah, faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Pertama, bisa menurunkan hujan dengan keberkahan hujan tersebut. Yang kedua, wa yumditkum bi amwalin, bisa menyugihakan kalian. Itu istighfar. Hujan diturunkan Tuhan, dosa diampuni Tuhan, kesugihan diberi Tuhan. Wa yumditkum bi amwalin wa banin, anak diberi Tuhan yang soleh-soleh dan solehah. Wa yaj'al lakum jannatin wa anhara, dan kalian yang bisi kebun akan diberikan kebun yang lebat buahnya, yang subur tanamannya, dan mata air pun akan ditumbuhkan Tuhan. Nah, itu daripada keutamaan istighfar, janji Tuhan dalam Al-Quran. Jadi bila kita hendak sugih, banyak-banyak istighfar, paling ada 100 kali sehari. 100 kali sehari kan paling ada. Wa taubati, dan bertaubat lawan Allah, wa iyadatil marid, dan menjenguk orang garing. Nah, saudara semuslim misalnya, apalagi keluarga garing, itu disunatkan supaya kita meelanginya. Meelanginya tentunya dengan sifat menghibur. Ini ada juga meelangi cuma memauke. Nah, itu ada itu. Ya, meelangi tatakunan kayak dokter. Pian sakit napa berapa hari sudah menyandang. Napa nang kada kau dimakan. Nang kayak dokter. Sudah juga bawa obat. Berapa biaya bawa obat? Nah, mak mengganti. Takun ke orang lebih. Jadi yang bagus meelangi orang garing itu, insyaallah pian lakas baik. Dari wadah bawakan amplop 5.000 isinya loh. Ya yang sekedarnya atau modelnya kan, karena orang garing itu biasanya dia bawa obat kan. Nah itu, yang ini tatakunan kayak dokter ya memauke. Jadi di Matapura itu ada seorang ulama. Si ini mantuk keluar rumah sakit. Kemudian ada ulama lain belang lawan sidin, cuma tatakon kayak dokter, ya nanti sang itu sidin dan mamai sidin akhirnya. Nah itu. Wa iyadatil marid, dan menjenguk orang garing, itu disunatkan dalam syariat Islam. Dan berpahala kita menjenguk orang garing dan dikasih pahala. Qala Allah Ta'ala wastaghfirillah innallaha kana ghafurur rahima. Beristighfarlah kalian kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Kasih Sayang. Itu. Makanya buhan Palestina bah. Ada bubuhan tentara Israel yang terdapat kada dimatiinya, kada disiksanya, kada juga model menyerah sudahna. Kan itu tak mau dimaafkannya, apalagi makan masuk Islam tuh kayak gitu ya, gimana? Amun orang gerigitan tuh tembak jalannya ya Allah. Nah, itu. Cuma ada buhannya tak.
Wa qala ta'ala wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tidaklah Allah akan mengazab mereka, orang-orang nang fasik atau orang nang kafir, wa anta fihim, dan engkau ada di situ wahai Rasulullah, atau orang yang mewarisi ilmu Rasulullah. Wa anta fihim, dan engkau berada di tengah-tengah mereka. Makanya di zaman Nabi Lut alaihissalam itu umatnya terlalu berlebihan berbuat kemaksiatan lawan Allah, sehingga Allah hendak menurunkan azab dan bala kepada mereka. Itu disuruh Nabi Lut ini, Lut, kenapa ya Tuhan, Ikam ba'alih keluar dari kampung Ikam. Kenapa ya Allah, aku hendak turunkan bala lawan mereka itu. Soalnya amun Ikam ada di tengah-tengah mereka, Ikam kena bala juga, Ikam kena musibah juga. Lut, Ikam hijrah dari situ, berjauh dari situ. Keluar Nabi Lut daripada kampungnya. Nang akhirnya diturunkan Allah Ta'ala gempa bumi yang begitu dahsyat, model nang membalik bumi ini itu. Nah, kebalik, matian berataan. Maka Nabi Lut dari situ bisa mati juga. Cuma diisyaratkan Allah untuk keluar dari situ. Wa anta fihim, kamu ada di situ. Ada mau Tuhan menyiksa suatu kaum yang di situ ada orang solehnya. Di kampung tolah ada seikung orang yang baik mendoakan ninya tengah malam lawan orang beriman, mendoakan ninya gesan orang banyak. Umpama kata nang di situ cocok diturunkan bala, kada mau Tuhan turunkan. Kenapa? Kepandang seikung ning ini. Nang seikung ning ini dipandang Tuhan. Apalagi banyak misalnya di situ, banyak kayak majelis, tempat zikir. Nah, ini adalah pasak-pasak bumi Allah nang ada di muka bumi. Bahari kenapa jadi adanya zaman jahiliyah? Karena ilmu agama kada ada. Rasulullah sebelum diutus itu kan masa jahiliyah. Jahiliyah itu artinya masa kebodohan. Manusia itu bertingkah laku nang kayak binatang, bahkan lebih parah lagi daripada binatang. Siapa nang harat nang itu menguasai nang lemah, itu bahari itu sebelum zaman Nabi Muhammad diutus. Kenapa? Karena mereka itu tidak ada ilmu agama, tidak ada syariat Allah, tidak ada pedoman hidup nang sesuai lawan nang pencipta langit dan bumi. Diutuslah Nabi Muhammad, maka di situ dikisahkan cara orang hidup nang bagus tuh nang kayak ini, cara bertata krama tuh nang kayak ini, sehingga ujian Nabi, innama buistu muallima, hanya saja aku diutus ke dunia ini, aku jadi diciptakan Tuhan ke dunia ujian Nabi untuk mengajarkan kalian ilmu agama nang asalnya daripada pemilik langit dan bumi, yaitu Allah Subhanahu wa taala, sehingga kalian bisa bertata krama, beradab, berakhlak. Maka di zaman Nabi itulah paling bagusnya masa. Nah, itu paling bagusnya masa di zaman Rasulullah. Kemudian di zaman sahabat, kemudian di zaman tabi'in, kemudian di zaman tabi'in sampai merosot. Ibih itu aja Nabi bada al-islamu ghariban wa sayaudu qariban fatubalil ghuraban. Islam ini dimulai dan diterima oleh orang-orang aneh dan akan menjadi kembali aneh ya nah. Jadi orang yang berpegang lawan agama di akhir zaman itu dianggap aneh. Orang rajin sembahyang disambati, dan ini aja ianya bisa lagu wali aja kan. Padahal orangnya menjalankan ibadah lawan Tuhannya, mengganggu orang kada, menyabati orang kada. Cuma itu Islam itu dimulai aneh dan kembali aneh ya nak. Cuma amun kiamat lawas bang lagi ya Allah, karena banyak orang berzikir. Ini ciri kiamat itu aja Nabi ada lagi nang berzikir lawan Tuhan ada lagi. Nang menyambat Allah lah atau la ilaha illallah ada lagi di muka bumi ini. Amun masih ada aja dan jaraknya itu 40 tahun. Kadang-kadang nama ya Allah 40 tahun banyak kayaknya kiamat. Nah, artinya lawas lagi kiamat ya Allah. Cuma tanda-tanda kiamat itu diantaranya peperangan di sana sini ya sudah kan. Cuma masalah lawas itu lawas bang lagi.
apalagi dedangaran ujar habar perang dunia ketiga hendak tebulik pulang, mudah-mudahan ya kada ya Allah. Karena nyaman aman perang dunia ketiga tuh ujar rajua, maka HP ini kada berfungsi lagi. Telet hancur, gentaran dahsyatnya itu sampai ke setelet hancur, setelet TV kada ada lagi. Nang asik berselfiean kada ada lagi dah. Ziarah kena kada to kalampayan selfie nah udah dato ya Allah. Kena ziarah wali songo selfie pula. Nah seorang lagi di ano aja. Nah seorang lagi di McDonald aja. Nah seorang lagi di kada kawa lagi. Amun terjadi. Cuma memang kainannya akan terjadi. Cuma mudahan kada wihine ya Allah kita matian aja kain. Kainannya memang terjadi, itu sunnatullah sudah. Karena Nabi sudah menyambat, maka ciri-ciri kiamat itu kada lain jalan keluarnya al-haraj. Wa mal haraj ya Rasulullah? Ujar Nabi peperangan. Nah, ini kan ada ciri sudah, cuma mudahan kada nang apa. Karena bubuhannya itu berpikir dia, gak kenapa menciptakan nuklirnya kada digunakan. Nah, itu ada titik jenuhnya kena. Kirim ke Amerika aja, kirim ke ano. Amun kita ini aman aja, mah Indonesia ini insya Allah lah. Karena ada kelaluannya. Nah kayak Yaman dah mengirim rudal, Arab Saudi dilalui di atas. Nah ini melalui Arab Saudi di sini, Yaman di sini, Israel di sini, otomatis melalui Arab Saudi. Indonesia bang jauh di ujung situ nah, tongkat situ nah, Indonesia jauh. Jadi mendengar gitu ada pengaruhnya, dengar berita benar kita. Cuma berita di YouTube tuh banyak mengaramput juga paling kalau di Asia juga. Ini olahan bubuhannya aja juga. Nah kayak panang bojor, wallahu alam. Sekali gambar bahari di anunya pulang, dia gambar bahari yang sudah 5 tahun diputarnya pulang, diulahnya judul bahasa. Itu bah. Berita hoak. Makanya orang-orang yang pintar bulah berita hoak ini ujar Rocky Gerung adalah bukan pemerintah juga yang harap belah hoak-hoaknya karena mereka memiliki alat yang lengkap. Masyarakatnya ya pada rapatin gawa aja ya. Wa ma kana Allahu liyu'adzibuhum wa anta fihim, dan tidaklah Allah mengazab suatu kaum dan engkau ada di situ. Wa ma kana Allahu mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Atau kada ada orang alimnya, cuma ada orang solehnya. Nang kayak apa orang soleh itu? Wa hum mustaghfirun, nya minta ampun lawan Tuhan. Ada mau Tuhan nurunakan. Ada nang mau istighfarnya. Kayak kita kan habis sembahyang, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, mau bala turun. Azab turun kada mau. Ini janji Tuhan sudah nih. Wa maka Allah mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Maknanya mak nafiah, larangan. Di dalam ilmu nahwu tuh mak tuh banyak artinya. Ada mak nafiah artinya kada boleh, tidak ada. Ada mak mausul artinya yang. Ada mak yang bermakna sesuatu jaidah tambahan aja ada boleh diartikan. Nah, itu mak tuh banyak dalam ilmu nahwu tuh. Kalau di sini maknya mak nafiah. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Orang-orang yang beriman ujar Allah, bertaubatlah kalian dengan taubat yang sebenar-benarnya kepada Allah. Jadi istighfar lawan taubat ini satu. Apa fungsinya? Ya desen kesugihan intinya, yang nyaman didengar aja ya Allah, desen kesugihan. Makanya bahari itu ada tuan guru, orang ada bisi anak, guru minta amalan aja. Jaguri kan istighfar paling ada 100 kali sehari. Datang pulang nang lain guru jahulun usaha pina macet pina ngalih utang banyak di sini-sini. Napa amalannya guru? Minta pangulun istighfar ikan buntung aja situ. Sekali bapandan, kenapa amalan ikan lawan aku sama? Itu bang di sini istighfar sudah janji Tuhan. Ada nang mandul kada baanakan 10 tahun sudah kawin kada baanakan. Dia sugih nang kayak apa aja ya kalau orang usaha kada baanakan awai hidup. Tapi amun bisi anak, wah luar biasa senangnya. Apa guru amalannya sudah anak istighfar aja sudah. Istighfar udah bang. Ibarat obat tuh paracetamol. Ya kalau orang luka paracetamol juga disorong, orang sakit kepala paracetamol juga. Orang muak paracetamol juga, sarabanya obat paracetamol ini. Nah, dawaun likulli da, obat bagi segala penyakit, ya paracetamol.
Makanya sahabat itu kan dahulu datang ke Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ulun ini usaha ngalih, napa amalannya? Ya Nabi, ikan baca subhanallah bihamdi, subhanallahiladzim, astagfirullah 100 kali buntungnya. Diamalkan sahabat, kada sholat sebulan sugih, dapat urat usaha tuh dapat. Manusia hidup ini kan kada tergantung titel dan pangkat, tergantung nasib. Bila nasib baik, dia bungul, orangnya sugih. Apalagi pintar. Iya kah? Apalagi pintar. Nah, itu nasib tapi ya. Makanya jangan diulu-ulu orang nampina bodoh neng itu. Siapa tahu nasibnya bagus. Kadang rezekinya lebih baik. Itu terjadi wadah pula ulun seorang di Banjar sana. Nang kakak titel harat. S1, S2 titel kepala jaksa. Memerintah sepupu di Banjar. Ada nang sekolah kada tamat 3 kali berturut-turut kada naik kelas. Cuma nasibnya bagus, bisi rumah paling harat di antara semuanya keluarga, motor harat nasibnya nyaman. Sekolah ada tamat, sekolah 3 kali berturut-turut kada naik, ampehnya begawainya, sehingga dengan gawian itu menyebabkan sugih. Nah itu lah, nasib. Cuma kesugihannya itu amun tanpa dasar ilmu agama itu lanjuran, istidrat. Nah itu pulang bahayanya harta nang banyak. Amun tanpa ilmu agama, tanpa adanya pengetahuan, maka kesugihan itu menjadi istidrat. Apa istidrat? Modelnya nang kaya nikmat, padahal itu siksa bagi dirinya. Kenapa? Karena menggunakannya tersalah, kada benar. Zakatnya kada keluar, itu siksa baginya tak? Zakatnya kada keluar, hak-hak di dalam harta itu kada keluar. Tiap-tiap orang muslim, orang beriman, bisi harta itu diatur oleh undang-undang Al-Quran, diatur oleh undang-undang perjakatan. Nah kan ada di situ. Tapi aman orang kada paham masalah ilmu agama, maka mau kada mau makan haram. Karena ada paham ilmu agama. Nah itu di situ pentingnya ilmu agama nih dia. Tapi amun diarahkannya, kita lihatlah nang haji-haji nang nyata aja. Makanya di Banjar tuh ada bos-bos ganal nih kah? Ya Allah, makanya bukan binwang bos-bos ganalnya, mesti zakatnya tak keluar. Mungkin kalian melihat saja di HP-HP. Nah, hibak duit habang aja nah berapa miliar kan, beberapa uangnya ada tahu kan. Jadi dibarasi sidin duit neng itu, sehingga usaha sidin itu naik terus. Samotoran hibak duit habang, duit 100.000 itu hibak. Kenapa? Zakatnya itu dibagikan sidin kemana-mana, dikeluarkan sidin membersihnya, sehingga usaha sidin itu bagus. Padahal sidin itu kada alim, cuma diisi guru nang orang alim, gurunya memadahi dipakai oleh sidinnya. Berasih duit harta berasih, karena usaha berkembang terus. Kalau pang terdengar bangkrut kada juga, naik terus kesugihannya. Nah itu orang-orang nang diisi guru dan mengamalkan ilmu apa yang disampaikan gurunya. Itu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawm aktsar min 70 marratan. Rawahul Bukhari. Ujar Nabi, demi Allah sesungguhnya aku beristighfar dan bertaubat lawan Allah saban hari lebih daripada 90 kali, lebih daripada 70 kali. Di riwayat yang lain mi'ata marrah 100 kali, di yang lain enggak. Nabi nang dia sudah dijamin surga Tuhan kan, artinya aku ampuni dosa ikam wahai Rasulullah nang kadulu dan akan datang, dan ikam surga aku jamin. Kata Nabi istighfar 100 kali. Kenapa Nabi nggak itu? Karena sidin mensyariatakan lawan kita. Jadi istighfarnya itu pian 100 kali itu semenit tuh dilawasakan. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Biar aja muntung dulu kalau bisa berresapan, kalau sebuah khusuan gak apa-apa. Kainanya khusus orangan. Khusus itu perlu tahapan-tahapan akan datang kainnya. Mungkin seorang murid itu hendak jadi orang alim karena supaya kalau sugih mungkin.
Di tengah-tengahnya menuntut ilmu tuh kayaknya dikikis, ilmu masuk, berkat masuk, sehingga menjadi murni ikhlasnya. Asalnya kada ikhlas, ujar uang kan apa nyomon dok, aku hendak sugih, nak guru tuh nak sugih dari rumah ganal, bini bungas-bungas, 4 pulang. Aku nak itu aja. Ujar kawan, barangnya kuat kada, ada aja madu aja, jamu ada aja, ada kawan di jamu, ada kawan di madu. Namun sudah nang ada kau di kakarasi kan barang lama kada kau di kakarasi, nyalama lain karas. Niat pertamanya kada bujur, hendak dunia, tapi karena kelama-lamaan akan tekikis, ilmu masuk, berkat masuk, udah ikhlas jadinya akhirnya. Ada ikhlas sekaligus tuh kada kawa kita manusia biasa, perlu tahapan-tahapan. Yang penting gawi haduhulo, tuntut haduhulo, dengarakan haduhulo, kayaknya ada aja berkatnya. Di zaman guru sokor nih pimpinan Darussalam nang berapa biasanya? Karena kita hitungi bahasa ya Allah. Di zaman Sidin tuh kan Sidin yang di masa-masa akhir dari masa-masa tuh Sidin tuh Sidin baca kitab tuh membacanya model tegulumuk bacaan itu. Ada murid guru ketakon, napa ya Sidin? Ulun kada paham biar baca kitab tuh. Napa gerang maksudnya? Karena nyawa paham aja Sidin. Kalau sawah ini pahamnya kaina. Pas jadi guru orang itu tadi bisa bujur. Dibuka akan paham oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, model itu ilmu agama kan. Ulun pribadi merasakan bang, bahari waktu belajar kada paham. Tapi harapan membuka kitab di hadapan orang banyak di majelis Abu Yagul Sukri itu paham tuh timbul sorangan. Nah, model laduni, model. Jadi nang bahari nang disambat gurunya tuh langsung ingat aja otomatis nah. Kemudian kayak banyu mengalir aja, takutnya biar nang murid-murid ulun pada guru sokri itu nggak percaya. Padahal di rumah tadi rada-rada paham, rada-rada kada. Dapatnya menghadapi orang ini langsung paham, terbuka biar ilmu kita. Makanya syarat terbuka ilmu itu diantaranya seperti kita tadi membacakan Fatihah. Pahalanya kita hadiahkan non guru-guru kita, arwah-arwah kita. Nah itu modelnya. Dia 3 rasa kumpul bahari. Sebelum Sidin memulai majelis Sidin, membaca kitab Sidin, mesti Sidin bertawasul lawan peguruan Sidin. Guru Bangil disambat Sidin, Anang Sarane disambat Sidin, Kaspul Anwar disambat Sidin, Guru Saman Mulia disambat Sidin, Datuk Kelampaian disambat Sidin. Ini bahasa kitanya minta pertolongan lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan diberikan paham lewat disambat ngaran-ngaran perguruan gitu. Buka kitab, baca kitab, mencerecet aja nah kayak banyu mengalir. Betul tak? Kadang panderan perguruan tuh kada kita hafal, cuma dengan sendirinya berikit. Itu kadang itu tak. Itu fungsinya tawasul. Lain orang baca kitab langsung aja membuka, langsung baca, lain gitu tak, lain pada share-nya. Karena kita nih bisi guru, perlu kita itu bahagiah lawan guru kita. Amun kita bahagiah lawan orang hidup itu duit atau mata benda, ya kan? Duit atau mata benda, napa manfaat baginya itu amun kita hidup. Tapi amun kita bahagiah gasan orang yang sudah wafat, karena alamnya ini alam barzakh, alam arwah sudah, maka bacaan-bacaan itu kita hadiahkan. Dia kita bila bahaulan. Kenapa kita bacakan di situ kan? Hadiahnya kita makani orang, pahalanya kita beriakan menjadi sampai ini itu. Sampai dan dalilnya itu lengkap. Kejadian Nabi dan sahabat. Jadi zaman bahari itu ada seorang pemuda, ibunya sudah wafat, mamanya sudah meninggal dunia. Datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun bisi mama sudah meninggal, dan ulun hendak bersedekah gasan mama ulun itu. Menurut pian wahai Rasulullah, napa nang tebagus? Nang tebagus itu napa? Menurut pian. Dilihat Nabi waktu itu musim kemarau, banyu ngalih. Maka hanyaran tadi kan banyu ngalih. Ibarat nukar mantre juga dahulu. Terpakai wahine, kainnya jam 12 siang hanya datang. Lalu ujian Nabi, ikam ulah sumur,
Nah, sumurnya ini banyunya ikam hadiahkan, gasan siapa aja boleh mengambil. Dan ikam sambat, nah ini dalil yang menyambat nih. Ada kalau di masjid rajin Haji utuh menyumbang gasan masjid 100.000 rupiah, pahala juga gasan mamanya nang mengaran Siti Julaiha binti Safwan. Umpamanya adalah di situ umpamanya aja nah. Nah itu karena bahari itu Rasulullah mengajarkan sahabat sambat karena nama ikan di sidin. Lalu diulah sidin sumur oleh sahabat itu tadi banyunya mahru. Dan masyarakat nah ini simong banyu ada gambaran banyu simong. Imbah itu tuntunglah ini sumur lalu diumumkannya. Ini bagi kaum muslimin muslimat seberataan manusia boleh mengambil baju yang ini. Dan ini adalah sumur pahalanya gasan mamaku ngarannya si Anu bin si Anu. Karena Rasulullah yang melajari itu di Madinah bahari. Itu pentingnya kita kan. Jadi sebab musabab itu diambil daripada pekerjaan Nabi dan sahabat itu dalil lah. Dalil. Karena banyak terpakai kan. Nah, jadi Nabi beristighfar lawan Allah Ta'ala 170 kali, dia lain 100 kali. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsi bi yadihi law lam tujnibu la dhahaballahu ta'ala bikum wa la ja'a bikum yujnibun wa yastaghfiruna Allah ta'ala fa yaghfiru lakum. Demi diriku yang berada di kekuasaan Allah, seandainya kalian tidak berdosa, niscaya Allah akan lenyapkan kalian. Wala ja'a biqaumin, dan niscaya Allah akan datangkan suatu penduduk manusia pula nang ini itu bulah dosa, imbah bulah dosa mereka itu minta ampun lawan Tuhan dan diampuni Tuhan. Jadi kita manusia nih dasar diulah Tuhan supaya berbuat dosa. Makanya kan ada wayah-wayah ke berbuat dosa, kita wayah-wayah beristighfar dasar diulah Tuhan nang itu. Makanya bubuhan ikan ujian Nabi kada berbuat dosa, kalian ini akan dimusnahkan Tuhan. Imbah itu diulah Tuhan pulang bubuhan manusia nang mengulah dosa. Limbah itu mereka minta ampun lawan Tuhan. Jadi Tuhan ketujuh, Allah ketujuh kita minta ampun lawan sini. Ini hadisnya nih. Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu lallahu raqab bi taubati abdi min ahadikum saqata ala bayrihi wa qad adallahu bi ardi farahin. Rahul Bukhari Muslim. Demi Allah, Allah pastilah gembira dengan taubat seorang hamba daripada kalian umpama katanya tergugur dari ontanya atau tersesat di muka bumi lalu ini beristighfar astagfirullah. Ya nang seorang terjerungkap minta ampun lawan Tuhan enggak? Orang terjerungkap minta ampun lawan Tuhan. Wa anil Barra bin Azib radhiyallahu anhu qala ma'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyadatul marid wa tibail janaz wa tasmiyatul atis wa ibraril maqsim wa nasrul madlum wa ijabatid da'i wa salam muttafaqun alaih. Rasulullah memerintahkan kami supaya meelangi orang garing, mengikuti jenazah-jenazah dan menyahuti orang bersin. Menyahuti orang bersin itu apabila ini mengucapkan alhamdulillah. Acis nya. Alhamdulillah ya rahmatullah. Tapi acis nya. Kenapa disambatnya misalnya yang layo-layo tuh. Macam-macam aja lah, ampun binian ampun lakinya disambat, ampun nang lakian ampun bininya disambat. Memang layak, tapi amannya mengucapkan alhamdulillah, maka kita ucapkan. Aman kita mendengar, aman kita mendengar, diam aja. Syaratnya kita mendoakan ini mengucapkan alhamdulillah. Acisnya alhamdulillah. Dengar kita, yarhamukallah. Acisnya ranainya, mana kunci ku tadilah jatuh gugur. Nah, harus didoakan ini. Karena syaratnya didoakan, ini memuji Allah. Alhamdulillah, yarhamukallah. Nah, itu syaratnya. Wa ibraril muqsim, dan menepati janji atau sumpah. Wa nasrul mazlum, menolong orang yang dijolimi. Wa ijabatid da'i, menjawab menulaki undangan orang. Wa ijabatid da'i, menulaki undangan orang. Kawan besaruan tuh laki, nah itu hak muslim tak. Wa ifsa'i salam, dan menyebarkan salam.
Afsus salam wa atmut ta'am wa sallu billahi wa nansiyam tadkhulul jannata bisalam. Ujar Nabi, orang-orang beriman, sebarakan salam, maka kalian akan masuk surga bighairi hisab. Nah, mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab beratan ya Allah. Wallahu a'lam. Kita sedikit membaca kitab Syarah Hadis Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif al-anfal salatul duha, ya. Sembahyang duha. Nah, jadi nang mana kada biasa sembahyang duha, pian biasakan sembahyang duha. Sampai bebila sampai mati. Berapa tahun lagi mati? Ada tahu kita. Pokoknya sembahyang duha dulu. Aina pian dikubur akan merasakan anu hadiahnya. Sembahyang duhane bahasa kitanya sembahyang ekonomi. Sembahyang menjaga sugihan. Sebenarnya ilmu agama ini amun diamalkan sugih ya tiga sekompol. Ada bisi toko sih den, usaha ada bisi. Cuma sih amalkan ilmu sugih sih den. Ada juga bubuhan ulama atau wali itu dasar kehendaknya ada sugih. Sidin nomor hendak. Waktu ulun tulak haji tahun 2007 ada seorang wali Allah Ta'ala mastur Habib orangnya pulang. Dikisahkan bahwasanya Habib Salim Asy-Syatiri atau Habib Umar bin Hafid atau ulama-ulama besar lainnya termasuk Habib Muhammad Maliki bila datang ke Jeddah, jadi kota Jeddah sidin itu. Bila datang ke Jeddah, belang kepada Habib tuh. Rumah Habib tuh kayak apa? Nih kayak mihrab ini aja, buruk benar. Buruk. Tapi bila kami datang ke situ sidin tahun nih ikan belajar apa aja sidin. Nah, kitab apa? Fikih kitab apa? Tahun sidin langsung alim orangnya. Haji kita apa Habib ini kada sugih. Oh, rupanya dasar kehendak sidin supaya jangan dihidupkan menjadi orang sugih. Ulama-ulama ganal datang ke situ, Habib Umar bin Hafid mesti ada datang ke sidin kita. Nah, itu ada kadang orang nang itu. Kita nih hidup anak nyaman aja bang, ya Allah. Mau sugih-sugih itu dah. Nyatanya sugih hati dulu kan. Jangan sugih utang mau gimana? Sugih masalah jangan juga. Salatul duha wa hiya salatun mubarakatun aqalluha raka'ataini. Salat duha ini adalah salat yang paling mau berkat, paling sedikit 2 rakaat. Wa tub'alu asfa'an ila isnatai asyarakatan. Dikerjakan hitungan genap 2, 4, 6, 8 sampai 12. Wa fil hadis man sallaha raka'ataini lam yaktub minal ghafilin. Siapa nang sembahyang duha 2 rakaat tidak ditulis termasuk orang nang lalai. Au arba'an kutiba minal muslimin, atau sembahyang 4 rakaat ditulis termasuk orang baik. Au sittan kutiba minal qanitin, termasuk orang adil. Au samanian kutiba minal faizin, bilanya 8 ditulis termasuk orang yang beruntung. Au asran lam yuktab alaihi dzanbun, jadi kalian atau 10 ada ditulis baginya sebuting dosa pun juga. Au isnata asyara banallahu lahu baitan fil jannah, rawahul Baihaqi. Nah, jadi itu bang ilmu. Jadi pian amalakan. Tontong mandi besokan jam 7 ke jam 8 ke jam 9 dah. Mbah mandi bodoh. Mbah yang usolli sunat duha rakaatain lillahi ta'ala. Allah. Ketika mengangkat takbir, Allahu Akbar, terlintas di hati niat mengerjakan duha. Jadi ketika Allahu Akbar tuh niat, kenapa? Asar, maghrib, isya, subuh, tahajud, duha. Amun kada berniat kada sah sembahyangnya. Wa mahalluhu fil qalbi, tempatnya di hati. Jadi keharatan kita mengangkat takbir itu nah. Usolli sunat duha rakaatain lillahi ta'ala. Allahu Akbar, terlintas di hati kita, aku mengerjakan salat duha 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Jangan Allahu Akbar, nah unjun gua kada angkat tadinya. Nah, jangan itu kada sah sembahyangnya. Jadi harus terlintas di hati ketika takbiratul ihram itu. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan dan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat kita dikabulkan, dimudahkan urusan kita. Bisir Nabi wa bisir Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdhalul dzikri fa'laman